menen bizge belgili Tańǵı filmniń túsirilgen orınların kóremiz. Bul jerde kinodaǵı úy bolǵan, 2010-jılı buzılıp ketken. Bul jerlerde qara úy bolǵan, mına jerlerde. Oqıǵanı oqımaǵanda turǵan ne gáp bar? Ey, qızım-ay. 10 adım alǵa júr. Ne bále? Toqta! Keyin qarap qayt. Ne bále, adamdı ermek etkiń kele me seniń? Qáddi boyıńdı kóreyin dep edim, bar, bar, bar. Aljıǵan, aljıǵan seniń-á. A bala, toqta, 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 toqta. A bala, meni alıp ket. Meniń ana shapanımdı alıp kel. A bala, toqta, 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 a bala, toqta, a bala! Ay, áttegene, jete almay qalatuǵın boldım-aw. Bereket tap, ay, bereket tap, bereket tap. Apa, biziń bir mákandaǵı arendaǵa berip tura qoyıqshı. Sheshem qayda? Shesheńdi ózim hám tappay otırman. Mına shapandı uslap tur. Kúymege bir kese aq may alıp kel. Yaqshı. Kempir! Ay, kempir! Ber maǵan kel. Kempir!